بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс щун тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, الفصل الثالث, лъабабилеб фаслуялде щун. Гьеб лъабабилеб фаслу гьеб ккола нилъер кӀал кквеялъулъ жиб бугеб, في الخوف والرجاء في الصوم, кӀал кквеялъулъ, цинги хӀинкъиялъулъги хьуллъиялъулъги жиб бугеб. ХӀинкъи Аллагьас къабул гьабичӀого бугодайин абун, хьуллъи Аллагьас къабул гьабилародайин абун. Ража, хьулги цинги нилъеда лъазе ккола гьеб анищалдаса батӀаяб жо букӀи. Анищал шаргӀалъ какараб буго, ража, хьуллъи беццараб буго. БатӀалъи щиб бугеб хьуллъиялдаги ражаялдаги анищалдаги гьоркьоб? Анищ буго щибго хӀалтӀиги гьабичӀого чияс хьулаллъи, ража буго хӀалтӀиги гьабун хьуллъи. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикам ккола: «الرجاء ما قارنه العمل», хьуллъи гьеб бугебгойила гӀамалгун цадахъ бугеб жо, وإلا, гьедин гьечӀунани, فهي أمنية, гьеб анищ бугин абун. Ибну Сиринида абулеб буго цояс жиндайила нулъ макьилъ жинда живго вихьанила ракъдаллъиялда лъин хадулевин абун. Гъос абула, гъосда мунила анищал гӀемерав чи вугила, гуреб анани лъелъ вихьиланила дудаго мунго лъин халев ракъдаллъиялда вихьичӀого. Гьаб заман буго анищазул заман, Аллагь РахӀим, Аллагь Карим. Аллагь РахӀимги гурхӀулев, Аллагь Каримги лъалев чиясда Аллагь Жаббар вукӀиги лъазе ккола, Аллагьас мутӀигӀлъуларел лагъзадерида тӀаде балагьал рещтӀиги лъазе ккола ва цо-цогидабги. Гьелъ ражаги хьуллъиги кӀиябго букӀине ккола чиясулъ, гьелда абула ат-таргъибу ва таргьиб абун, хьуллъиги хӀинкъи цинги кьеги. Гьелъ имам вукӀизе бегьуларо кидаго хьулазул, хьулазул, хьулазул хӀадисалги рицун, халкъ усизабулевлъун, имам вукӀизе бегьуларо кидаго хӀинкъи кьун, хӀинкъи кьун, хӀинкъи кьун биччараб халкъ бакъвазе толаревлъунги, гурищха? Гьединги бегьуларо. Самолет буржула кӀиго кваркьида, кӀиябго къварагӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وينبغي, рекъола, أن يكون قلبه مضطربا بين الخوف والرجاء, гъосул цинги ракӀ букӀине ккола чӀвачӀвадулевлъун хӀинкъиялдаги хьуллъиялдаги гьоркьоб. أقبل أم كان نصيبه منه الجوع والنصب, къабул гьабунадай яги гьабичӀодай, щибдай жиндие гьелдасан букӀина захӀмалъи, къварилъи гуреб, Аллагь разилъи щвеладай щвелародайин абун. إذ المقصود من الصوم, кӀалалдасан къасд, мурад щиб кколеб? الكف عن الشهوات, шагьватаздасан нахъ чӀвай буго. Нилъеца нужее гъуркьараб дарсида бицана, кӀал лъабго тайпаялда букӀи: صوم العموم, صوم الخصوص, صوم خصوص الخصوص абун. صوم خصوص الخصوص гьеб ккола цӀакъго цӀал камилал чагӀаз кӀал ккве. Шагьватаздаса нахъ чӀварал гӀадинан, ракӀ Аллагь гуреб жоялдаса гӀицӀаби, мацӀ гъибат-бугьтаналдаса бацӀцӀад гьаби, гьеб ккола камилаб кӀал ккве. Гьелда гурелъул му какги, гьелда гурелъул му хӀежги, гьелда гурелъул му закатги, гьесав му хусусул хусусалде чи къасе руйзегӀан щуларев киниги, мужагьадатун нафс, нафсалдехун рагъ бан гуруго, нафсалдехун къел кьун гуруго, гъодинанго чи щуларо хӀежалдеги, хавасазул хӀежалде, гьединго хавасазул как баялде, гъодинан жинца нафс къунабун гуруго. وليس ذلك مقصودا عن الامتناع من تناول الطعام والشراب. Цинги гьеб гьечӀила мурадлъун бугеб квен-нахъ, цинги чияс нахъчӀваялдасан, гьекъулеб лъи нахъчӀваялдасан, فلعله, цинги жив вукӀине бегьула أقدم على نذر, жив вачӀизе бегьулила цо Аллагьас хӀарам гьабураб балагьиялде, أو غيبة, гъибаталде, أو نميمة, мацӀ гьабиялде, أو كذب, гьереси бициялде, فكل ذلك مفطر للصوم, гьеб кинабго кӀал биххулеб жо бугила. Гьаниб магӀна кколаро шаргӀияб кӀал биххи абураб магӀна. Чангиязда ккезе бегьула, вагь, дун цинги къварагӀалечӀиялъухъ балагьун вукӀана, дир кӀалдеха хванайин абун. ШаргӀияб куцалъ кӀал хвечӀониги, хавасазда аскӀоб, хавасул хавасазда аскӀоб кӀал хвей буго гъоз, гъоб гӀибадат гӀибадатлъун жодоца рикӀкӀуларо полноценныйлъун, полноценный гӀибадатлъун гъоз гъоб рикӀкӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. الفصل الرابع, ункъабилеб фаслу, في التطوع بالصيام, цинги суннатаб кӀал кквеялъулъ жиб бугеб. اعلم, дуда лъай, أن أسباب الصوم, кӀалалъул асбабал, تتأكد بالأيام الفاضلة, жал муаккадлъулелго, суннатлъи жиндирха чӀулебго, цинги камилаб куцалъ, цинги хириял къуябаздалъун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вукӀи халабун жинца хириял къуябаз кӀал ккулев вукӀаравлъун, щай хириял къуябаз Аллагьасул рахъалдасан рачӀулел фуюзатал рукӀи халабун, Аллагь, فتعرضوا لها, нуцайила гьелдехун бакка-бахъебин абухъе, нилъ рукӀине гьелдасан пайда бусулевлъун, ай, рес бугев чи. ففضائل الأيام بعضها يوجد في كل سنة, къуябазул хиралъи гьезул цо часть батула тӀубараб суналъгила, في كل سنة, ай жиб-жиб суналъулъ батулебги буго. وبعضها, цинги жиб-жиб суналъулъ батулевха, тӀубараб суналъ гуро, жиб-жиб суналъулъ, وبعضها يوجد في كل شهر, гьелъул цо багӀаз буго жиб-жиб муцӀалъулъ батулебги, وبعضها يوجد في كل أسبوع, гьезул цо часть бу жиб-жиб анкьица батулебги. أما في سنة, суналъулъ абунани, بعد أيام رمضان, Рамазаналъ кӀал ккун хадуб, гьеб ккола يوم عرفة, فيوم عرفة, ГӀарафа къуялъ кӀал ккве гьеб буго хӀежалда гьечӀев чиясе, амма хӀежалда вугев чиясе кӀал кквезе бугищин абунани ГӀарафа къуялъ, гьесие кӀал кквезе гьечӀо, щай жив вукӀинила жинца ГӀарафа къуялъ дугӀа гьабулевлъун, Аллагьасда гьарулевлъун къаркъалаялъе къуват букӀине, къуват букӀине, хасго доб цебе заманаялъ лъелго улел рукӀарал, рилълъун улел рукӀарал, гьекъезе лъим батулеб букӀичӀеб, кваназе квен батулеб букӀичӀеб, жакъасеб къуялъ хал гьабунани, къуги гьитӀинаб бугунани, самолетаз, гьединго автобусаз вачун довеги щвезавулев вугунани гъин бихьичӀого, кӀалги ккун гьабураб гӀадинасеб гьариги гъосул букӀинищха? БукӀинила? БукӀулар. Гьебги нилъеда лъазе ккола. ويوم عاشوراء, гьединго 10-абилеб МухӀаррамалъул къуялъги, والعشر الأول ذي الحجة-ялъул авалаб 10-абгоги, والعشر الأول من المحرم-алъул авалаб 10-абгоги, وجميع الأشهر الحرم, гьединго ашгьурул хӀурумалги киналго. Ашгьурул хӀурумал гьел ккола гӀарабаз доб заманиялъго авараг вахъизегӀанго, рагъ гьабизе хӀарам гьарун рукӀарал муцӀал, гьеб ккола ЗулкъагӀида, ЗулхӀиджа, вал МухӀаррам ва Ражаб. Мазану ссавм, ай, кӀал кквезе, гьеб заманиялъ кӀал кквезе мустахӀаббаб суннатаб бугила. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر صوم شعبان, ШагӀбаналъ кӀал кквей жинца гӀемер гьабуланила. Ражаб, цинги гьединанго ШагӀбанги, حتى كان يظن أنه من رمضان, цинги жинда кколеб букӀана гъов Рамазаналдасан бугебин абун. Ва фил хабаралъулъ буго: «أفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله تعالى المحرم». Рамазан муцӀалдаса хадуб хирияб кӀал кквезе гьеб кколила МухӀаррам муцӀ. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: «صوم يوم من شهر المحرم»-алдасан أفضل, хирияб буго, من صوم 30 من غيره, цогидаб муцӀалъ ккураб 30-ялдасан. وصوم يوم من رمضان, Рамазан муцӀалъ кӀал кквей أفضل, хирияб буго, من صوم 30 من شهر الحرام, гӀадав шагьрул хӀарамалъ муцӀцин кӀал кквеялдасан. ومن صام الخميس والجمعة, щив чи вугониги рузманалъги хамисалъги, والسبت, субутаялъги кӀал ккун. Гьаниб жибго отдельно цинги рузман къоялъ кӀал кквезе беццуларо, отдельно къоя, отдельно субута къоялъ кӀал кквезе беццуларо, амма хамис къуги данде къан кколеб бугони къварилъи гьечӀо, كتب الله له, Аллагьас гьесие хъвала, عبادة 700 عام, 700 соналъул гӀибадат хъвала, ай, гьеб ккола даража кӀодо гьабун, гьедагӀан даража кӀудияб жо бугин абун. فالأشهر الفاضلة, хириял муцӀал абунани, ЗулкъагӀида, ЗулхӀиджа, والمحرم، والرجب، والشعبان، وشهر رمضان ккола. Гьел ккола хириял муцӀал. والأشهر الحرم, цинги рагъ хӀарам гьарурал муцӀал щал абунани, ЗулкъагӀида ва ЗулхӀиджа والمحرم ккола. Ва Ражаб ккола, ورجب واحد فرد ккола, وثلاثة سرد ккола. Ражаб бугила гьуркьубе ккараб, وثلاثة лъабго бугила по очереди бачӀулеб. По очереди ЗулкъагӀида, ЗулхӀиджа, МухӀаррамха. ЗулкъагӀида, ЗулхӀиджа, МухӀаррам по очереди бугеб, Ражаб буго ай цадахъ гьечӀеб. وأما ما يتكرر في الشهر, муцӀалда жаниб такрарлъулеб, فأول الشهر, муцӀалъул авалаб къо ккола, وأوسطه, гьуркьухъеб ккола, وآخره, ахираб ккола, وأيام البيض, дол хъахӀал къуял абулел къуял щал абунани, 13 و14 و15. 13 абилеб муцӀалъул лунный календарь халабун, 14 абилеб, 15 абилеб къуял ккола. وأما ما يتكرر في الأسبوع, анкьида жаниб такрарлъулеб щиб жуйин абунани, анкьида жаниб такрарлъулеб, فالاثنين والخميس والجمعة ккола, итни хамизалъги рузман къуялъги кӀал ккве ккола. وصوم الدهر شامل الكل, гӀумруялъго кӀал кквейин абунани гьелъ киналдего щвей абула. Чи вугунани жинца гӀумруялъ кӀал кквезе абун бугев, цинги киналдего щвей абуйла нилъеца рицанщинал анвагӀазде. Гьаниб гӀумруялъгойин абидал гьуркьуса рахъизе ккола гӀидалъул къуял, гьел къуябаз кӀал кквезе хӀарамабу, гьединанго аяму ташрикъалги гьуркьуса рахъизе ккола. Гьебги кӀучезе рекъоларо, ولكن اختلفوا في كراهيته, гӀумруялъго кӀал кквеялъулъ хилаф бугила, цуяз карагьатаб буго абун, цуяз карагьатаб гьечӀо абун. Амма назру гьабичӀого тараб лъикӀаб гӀумруялъго кӀал кквезе абун, асхӀабзабазсан сахӀабияв ккола, رضي الله عنهم أجمعين, жинца гъодин назру гьабун букӀарав, хадув херлъарамаха жиндие гъов захӀмалъулев вукӀарав. Гьелъ нилъеца нилъедаго тӀад захӀматал гьирал лъезе рекъоларо, Аллагьас лъураб барччизе кӀоларел чагӀаз гурищха? Аллагьас тӀад лъуралъулъ кӀарчанлъи гьабулел чагӀаз хутӀарабги нилъецаги тӀад гьирал лъебитӀун вукӀули букӀуларелъидал, гьебги нилъеда лъазе ккола, гьебги бичӀчӀизе ккола. Аварагас абураб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Афдалу сиями савму ахи Давуд». КӀал кквеялъул хирияб гьеб бугила жиндир вац Давудица ккулеб букӀараб. Давудица кин ккулеб букӀараб абунани, цо къуялъ кӀал ккун, цо къуялъ биччан. Гурищха? Цо къуялъ кӀал ккун, цо къуялъ биччан. Ва лагӀалла илайгьил ишарату бикъавлигьи, ай гьелде букӀине бегьула ишара жиндир рагӀиялдалъун бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «ГӀуридат гӀалайя мафатихӀу хазаини дунья ва кунузил ард», жинде баккабахъе гьабунила дуниялалъул хазинабазул кӀулазулги, ракьалъул канз-кунузазулги хазинабазулги, фараддаттугьа, дица гьеб нахъбуссизабуна. Ва къулту, дицаги абуна: «АжугӀу явман ва ашбагӀу явман», цо къуялъ вакъила, ай кӀал кквела, цо къуялъ гӀурцӀила, «ахӀмидука иза шабигӀту», дуе рецц гьабила бетӀергьанла гӀурцӀараб махалъ, «ва атадаррагӀу илайка иза жигӀту», дуде жив хӀелила, жив вакъараб заманаялъин абун. Гьебги буго нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Ва къад рувия, бицана, аннагьу саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ма сама шагьран камилан къатту илла Рамадан, тӀубараб муцӀалъ камилго кӀал кквечӀила Рамазан муцӀалъ гуруг. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан ккола гьал рагӀаби: «Ва къад каригьал гӀулама», гӀалимзабаз карагьатаблъун чӀезабуна жинца, «ан ювалия байнал ифтари аксара мин арбагӀати айямин такъдиран биявмил гӀиди ва айямит ташрикъ», ункъо къуялдаса цӀикӀкӀун жив кӀал кквечӀевлъун жив вукӀи. Ункъо къуялдаса тӀаде заман цӀан, гӀидалъул къуги, аяму ташрикъги ункъо къу. Ва закару анна залика юкъсил къалб. Жодоцаги рехсанила, гьедин кӀал ккунгутӀиялъ, ункъо къуялдаса тӀаде кӀал ккун гьечӀолъиялъ ракӀ къусизабулила. Ва юлиду радиал гӀадат, квешал гӀадаталги гьелъ рижизарула чиясулъ. Ва яфтахӀу абваба шагьават, шагьваталъул муцӀбиги рагьула, нилъ тайпа бицизего бицилищ гали тӀаму-тӀамуралъул супермаркеталги ругеб, кьер-кьераб куниги бугеб, гьаб ккола доб ракъу заманиялъ бугеб. Нилъер цинги къасават букӀуларо, къасаваталъулги къасават букӀула. Ва ла гӀумри гьува казалик, жиндир гӀумруялда хӀагияб гьедин бугила, фи хӀакъи аксарил халкъ, гӀемерисеб халкъалъулъ, ла сияма ман якулу минал явми вал лайли марратайни, кӀиго нуха кванадулел гӀадамасанх. Нилъ ча нуха кванадулел? Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун. Цинги къварагӀун нилъе макъамалги кашпабиги ругел рукӀизе, лъикӀал хӀалаз, фуюзатаз русарал рукӀине, цинги гьеце цугидалги гӀемер-гӀемерал жал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, доз абулеб жо ккола, жодоцаго бекьараб, жодоцаго бакӀарараб, жодоцаго бессараб ретӀун, гьеб хӀалалъулъ додин абураб махалъ, жакъа киса бачӀулел лъалареб квенги квана нилъер хӀал лъикӀ букӀулеби? БукӀуларелъидал, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Албабу ас-сабигӀ, анкьабилеб баб. Нилъ рилълъула цӀияб темаялде. Фи асрарил хӀеж, хӀежалъул балъголъабазул жиб буго. Гьаб хӀежги кӀвар бугеб масъала бу жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб. Ва къад анзалаллагьу тагӀала фил хӀеж, Аллагьас хӀежалъулъ рещтӀана, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, Суратул Маидаталъул 3-абилеб аят, «Ал-явма акмалту лакум динакум», жакъа жинца нужее камил гьабуна нужер дин. Ай дин камил гьаби гьеб гьечӀо фуругӀазулъ, ай гьеб буго усулазулъ, бичӀчӀулев гури, аслабазулъ, усулазулъ. «Ва атмамту гӀалайкум нигӀмати», жинца нужее жиндир нигӀмат тӀубазеги гьабуна, «ва радиту лакумул ислама динан», жив нужее разилъизеги разилъана диналдалъунин абун. исламияб диналдалъ. Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рехсулеб ккола цоги: «من مات ولم يحج», щив чи вугониги, жив хун хӀежги гьабичӀого, ай, ресги букӀун гъосул хӀеж гьабиз, «فليمت», жив хваби, «إن شاء يهوديا», бокьани ягьудиявлъун, «وإن شاء نصرانيا», яги бокьани насраниявлъун жив хвабила. Ай, хӀинкъи букӀи чиясда, ресги букӀун хӀеж гьабичӀев чи вугун, гьев ккола исламалъул щуабилеб рукну жинца тӀаса-масаго тарав чи. Гурищха, жакъа къуялъ гӀадамазул цингиха гӀемерал рес бугел руго жеги хӀежалде инчӀел. Нижеда лъала цо тухумалда вугев цо ВалимахӀавас, ресалда гьечӀев, дов кӀиго нуха хӀежалде ана, досул гӀагарав чи, досул жиндирго вацгӀал габуни бахун магӀишат бугев, чанго санабаз хӀежалдеги инчӀого вугев заманалъ. Рес гьечӀолъи цо жо буго. Ресги букӀун хӀежалде унгутӀиялъул гӀаламат ккола чиясул аварагасдехун рукьи гьечӀолъи, гьединго исламалъул асараздехун рукьи гьечӀолъи, хасго КагӀбаялдехун. Нижее дарс кьулаго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясул васас рузман къоялъ бицараб ккола гьесеб. ХӀарамалда жанивги вукӀун цо гӀарабияс абунила, КагӀба кибин гьаниб бугебин абун, гӀарабиясха. КагӀба кибин гьаниб бугеб. Гьелъ гьаб заман ккола гӀемерав батӀа-батӀияв чи вихьулев заман. Цебе кӀудияб КагӀбаги, КагӀба киб бугебил абун цӀехезе кканани, я чи вукӀизе ккола мегьар гӀалахалда гӀарав, яги цӀияв исламалде вачӀарав, бусурбабазул щибго лъаларев, яги гӀантав вукӀизе ккола. Гьединго нижедаги абуна цояс, 97-й годалъ гъуркьараб векалъул Дагъистанияв Буйнакскиялдаса вугоан гъовха. Автобусги хун, къапилаги биххун, Муздалифаталда ватана нижеда гъов. Цинги гъов нижехъе витӀун вугоан, нижеда цадахъ рукӀарас жиндир суал цӀехезейин абун. Пашманлъуги ву факъир, гӀуди-гӀудиял ванги ву факъир, билун къавилаги ву факъирасул, хун автобусги ву факъирасул. Ав факъирас нижеда абулев гьадинан: «ГӀалила, я кругом Аллаха тоже крутил, с коридором тоже бежал, жиндир хӀеж тӀубанищинаб». Кругом Аллаха. ВахӀин ккан нижеда талихӀ бугинха, мун дихъе ккегурев анани, цогиязухъе ккун вукӀарани, капурги авиз вукӀун ватилин факъир мун, эме-эмера жо тӀадги хӀалтӀизавиз букӀун батилин. Гъолъ щиб бичӀчӀизабулеб? Гъосда цадахъ букӀараб къапилаги гъодинабго жагьилаб букӀин. Жагьилаб букӀин. Гурев анани, хӀежалде инагӀан кваналаго гӀаги хӀежалъул бицулеб букӀинчӀищ, КагӀбайилан жо бугин дуба бакьулъ. Цинги Ибрагьим гӀалайгьиссаламас бараб бугин абун, Мадинаялде Дагъистаналдаса дагьаб нух гьечӀеблъидал. Гьеб буго жакъа къуялъ бугеб проблема, проблема кколеб. Гьеб рахъалъ нижеца Дамаскалъул муфти ГӀабдул-ФатахӀ Эль-Базмие кьула лъикӀаб къимат, Аллагь жиндир гӀурму халат гьавеги, гьединго МагӀгьадул ФатхӀул Исламалъул мудир-директорги жив кколев, гӀарабазул гӀалимзаби ула афважал абун къукъабиги гӀуцӀун хӀежалде, гьев гӀалимчияс Шамалъул берарал гӀалимзабасан чӀухӀичӀого, жиндир къапилаялъул гӀадамалги ракӀарун, анкьида жаниб цо-цо дарсги кьун, муцӀалъел чи хӀадурула хӀежалде инегӀан цере. Нилъер щиб бугеб, метер автобус ине бугони, жакъа гурони лъаларо асда жив хӀежалде ине вукӀин лъида цадахъ вугев абун, самолет улеб бугонани, жакъаги метерги гурони гъосда лъаларо. Гьеб бу жакъа нилъер халкъалъул. Нижер цо мунагьал чурав диналъул вацин абуни хвечӀониги, чӀужуги ячунин арав чи ав гъуве хӀежалде инейин абун, хъизангун цадахъ хӀеж гьабизейин арав чи, цо къуялдасан кватӀун букӀизе бугин абун, доб субута къо букӀун бу, цинги руржулареб къо. Ав вачӀарав русулъе Хьаргай бугеб субута базаралде вичаризе ине. Вацас абун буго щиб ккараб, махсара абулев чи вукӀун, ас абун буго жинца самолет бурдулги риччан танин, буржичӀого букӀине. гьанже арав ав къуйдасан субута базаралаги вичарун, чӀужуялъул виза бачӀун, асул бачӀичӀев виза. Цинги гъов вацас абун кӀудияв вацас, щиб гъоб самолеталъул бурдул пунцӀезе кӀвечӀилищин абун. Гурищха? ПунцӀезе кӀвечӀилищин. Гьеб буго нилъер гӀибадат. Гьединан хӀеж гьабуларо, вацал. Нада бакьулъ гъурущги чӀван гьабулеб жо хӀеж букӀуларо. Цинги гьедигӀан тухго рукӀизе бегьилищ? Жакъа къуялъ абуниги, 80% гӀадамазул вуго хӀежалде абун улел хӀеж хвезабизе улех. Гьебмаха гъозда гъоб хӀежги тӀалъула, хадуб гъоб чияв хӀежги тӀалъула. Бегьили гьединал жал гьаризе? Бегьуларо. Цоги хӀицӀ вакъарав жагьил чи ула, берцинго алхӀам цӀали лъаларев, асдасан досдасан хӀеж гьабизе. Жиндирго хӀеж тӀубан бугодай гьечӀодайилан васвасиялда вугев чи, гӀарцалги русун, цогидаса хӀежал гьаризеги битӀун букӀулебила? БукӀуларо. Гьеб хъвадулеб буго Ибну ХӀажарица, хъвадулеб буго гьеб Нававиясул Масалик хӀежалъул тӀехьалда тӀад, чиядасан хӀеж гьаби лъикӀаб бугониги, гьабичӀого те афдалаб бугила, хирияб бугила, гурищ бугех? Афдалаб бугила, ще, масъулият, ответственность букӀиялдалъун. Нилъер щиб бугеб? Нилъее дурецо сверизеги къварагӀуна, дораса рачӀулеб махалъ чӀужуялъе щибго бусичӀого, ав малачиги вачӀинищха, халичагӀаги бусичӀого. Гьанже дол халичабазул сезонги ана, автобусал риччал гьечӀелъидалха, дол маха стенкабиги русулан, дуясанго кьулан яс руссасе, дол Макка-Мадиналсанго. Гьеб буго. Гьелъ гьабулеб жоялъулъ цо магӀнагӀин букӀизе ккола гӀадамазул. Балеб какги бекеризабун балеб бугунани, гьабулеб хӀежги хъатине кквезе гӀоркь гуре, гӀодулъезе тӀину гуре бугунани, щиб нилъее гьаб диналъ кьелеб, расги жо кьолар. Гьебги кӀочезе рекъолар. Аллагь цӀунаги нилъ гьелдасан. Ал-фаслул аввал, тӀуцебесеб фасл, фи фадилатил хӀеж, хӀежалъул хиралъиялъулъ бугеб, ва фадилати Макка, Маккаялъул хиралъиялъулъги, вал Мадинаялъулъги, вал Байт, КагӀба рукъалъулги, ва шадду рихӀали илал машагьид, гьединанго дура ругел чӀахӀи-чӀахӀиял, цинги асхӀабзаби рукӀа, аварагасул хоб букӀа, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, додинаб бакӀалде зиярат гьабиялъулъги жиб бугеб. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Жакъа къуялъ гӀадамал руго лъимал гӀадинасел чи. Цояв чӀула Дагъистан алжаналъун бугин абун, гьав цояв чӀула Шам алжан бугин абун, дов цояв чӀула Макка алжан бугин абун, гъов цояв чӀула Мадина алжан бугин, гьан дун чӀезе хутӀун кӀикӀуни киналъуго алжан бугин абун. Гурищха? Нижехъа цояс абун буго, цоясда магӀарухъ лъуве ЦӀумада цӀун тӀевлесда абун буго, автобусалда вахидал ридала къуялъ кивейилан цӀехуну, шоферас асда ас абун гьитӀинаб алжанале ин вугин абун. Гьанлъ гьев магӀарухъ гьавулев вукӀуну пикрабалъ, гьеб гьитӀинаб алжан кида гьеб бугойилан. Гьанже рии бакьулъ кӀикӀвин русдаса цеве гӀодовеги рещтӀун ине лъугьиндал цебе гӀурги, бащараб Ахбазан, Кура, Гени, ГӀеч, кинавги, лъугье жиги дунияв батанщинаб руха ЦӀумада цӀун тӀейин вугес абун буго, Аллагь бугезеги алжан букӀун бугин нужер абилан. Алжан букӀула нилъеца гьабураб маха, бичӀчӀулев гури, гьаб Хасавюрт кида букӀули алжан? Алжан букӀула, алжан абулеб жо, ах абулеб жо, ах кида букӀули? ХӀалтӀараб мах, гъутӀби чӀараб мах, гъутӀбиги къачӀачӀунани, зазиде гъолги руссизе танани, хурибе ракки бачӀунани, хурги сверун къачӀунани, хурур гӀалдаги вукӀунаб Хасавюрт алжан бугинаб, алжан букӀулебищ гьаб? Я, гьеб маха букӀула хъарахъ баш. Гурищха? Хъарахъ лъалищ нужеда? Кустарник абунеца хъарахъилаб жух. Алжан абукӀулар. Букьараб бакӀ батӀалъи гьечӀо, хӀалтӀи абура алжан букӀула, хӀалтӀи абичӀеб жужахӀ букӀула, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, дагӀбаиз ккараб жо бугилан жаниб. ДагӀбаиз ккараб щибго гьечӀо. Тарбия кьеялда бараб кинабго. Ардуллагьи васиа абула. Кинабго ракӀ Аллагьасул буго, гури бугебха? Аллагьасе мутӀигӀасе алжанги букӀула гъоб, мутӀигӀав гуресе щиб букӀулеб гъоб? ЖужахӀги букӀула гъох. Амма дагӀбаизе, къацанзе, дискуссияби гьаризе, гьав дов вухизе кӀан, дов гьав вухизе кӀан, гьещин гьарис кколи? Кколар. Эс ил лъималаз гӀанжал. гьаризе рекъунги букӀулар. قال الله تعالى, гьес абуна: وأذن في الناس بالحج. Ибрагьим гӀалайгьиссаламасдехун КагӀба бан лъугӀидал, дуца ил гӀадамазе ахӀейила хӀеж гьабиялдалъун. يأتوك رجالا, гъол рачӀинила гьенире хӀеж гьабизе лъелгуги, وعلى كل ضامر, гьединго вараниялдаги хӀалакъаб халатаб нухги тун рачӀулел рукӀиналъ, يأتين من كل فج عميق, жал рачӀина кинаниги фадж гӀамикъ нухалдасан. Щиб абураб? فج عميق, من كل فج عميق абун. Щиб абичӀеб من كل فج بعيد абун, рикӀкӀадаса абун. БагӀид ккола гӀараб мацӀалъ битӀун, битӀун. ГӀамикъ ккола кругообразным. ХӀежале вачӀулевщинав чи дуниял гургинаб бугеб маха кругообразно виде вачӀиз ккеларищха? Гьанже нилъеца абула школалда ханижда малъару Галилеяс абуна дуниял гургинаб бугилан. Галилей эбелалъ угьри вачӀизегӀанго, 1400 соналъ Къуръаналда хъван букӀинчӀебила букӀан. Нилъеда Галилей гурони чи лъалев гьечӀелъидал, гъовгоха нилъер вахӀю Галилей. Гурищха, ай жагьилзабазул вахӀю. Амма лъалел чагӀазул вахӀю Къуръан букӀинарищха? Къуръаналда абичӀо من كل فج, фадж ккола кӀиго мегӀералда гьоркьоб бугеб нух, тропинкаха, من كل فج بعيد, рикӀкӀалдасан. من أين أتيت؟ هل أتيت من بعيد абун лъец гурищха? ГӀамикъ абуна Къуръаналъ ще, Аллагьасда лъалеб букӀина жинца гӀуцӀараб дуниял гургинаб букӀин. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Бусурбабазда Къуръан, хӀадис, имамзабазул калам лъангутӀи ккана, лъангутӀи ккана сабаб жагьилазулги жагьилал гъор рукӀиналъ. ХӀакъикъаталда бусурбабаз тӀаде рачӀулеб балагьал руго жодоцаго букьун тӀаде русулеб балагьал. Бусурбабазухъ буго дару, цогидал чи гӀалималги лъугьулел, гӀакъилалги лъугьулел. Мисалалъе босани, психический больницаялда ругонани тухтерзаби. Тухтерзабаз гъол унтаразе дараби кьечӀого, хадуб гъол унтарас консервный банка гӀадин гъол тухтерзаби рухараб гӀайиб лъида букӀулеб? Лъида букӀулеб гӀайиб? Тухтерзабазда букӀинарищха? Гьел гьагаб гӀалам сагъ гьабулеб дару бусурбабазухъ буго исламияб дин. Гъоб исламияб дин бусурбабаз цогидазухъе щвезе гьабичӀеб махалъ, яги жодоца гъоб нахъалъун тараб махалъ, яги жодоца гъол дараби хвезарураб махалъ, гъолъул качествоялдаса гъол инарураб махалъ, цинги доб жагьилаб къомалъ бусурбаби малакь мерхьунин абиялъул гӀайиб лъида букӀулеб? Бусурбабазда жододаго. Ще, авараг витӀун вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бецӀлъиялдаса нуралде гӀадамал рахъизе. БецӀлъиялдаса нуралде гӀадамал рахъараб аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги, асхӀабзабазги кинаб берцинаб букӀараб тарих, бецӀлъиялда халкъ тараб махалъ, щиб хӀал бугеб бусурбабазулги бецӀлъиялда ругезулги цоцаца чӀвайиле ккун вуго, жалго жодолъгоги бусурбаби. Гьебила нужер психический больницаялда ругел гӀадамазул мисал, тухтерзаби ругони, тумбочкаялъул дарабиги лъун, яги гъол дараби ричулел ругони, нилъеца Къуръан-хӀадис гӀадинан, цинги къурбан къоялъ, цинги такбир бачаралъухъ гӀарац, цинги хварасда хадуб Къуръан цӀаралъухъ гӀарац, гъодин бугонани, гьеб махалъ нилъеца гъол тухтерзабаз гӀадинасеб жо дарабазе нилъеца гьабураб махалъ, тухтерзаби гъол унтараз рухиялдаги гӀайиб унтаразда гьечӀо, тухтерзабазда буго, доб жагьилаб къавмалъ нилъ малакь мерхьиялъулги гӀайиб лъида бугеб? Нилъеда буго. Гьелъ кинабниги гӀайибалъул бетӀергьаналлъун дица нилъго тула. Же дару бугел чи нилъ лъида ругел? Къуръан рещтӀарал чи нилъ руго, аварагас васият гьабуралги нилъ руго хӀажатул вадагӀалда, «Баллигъу гӀанни валав аятан», цо аят бугониги щвезабейилан. ГьечӀелъа нилъеца щвезабулеб. Нилъеца щвезабулеб буго дубе къайи тавар, дубаса гьанибе тавар. Гьебги кӀочезе рекъоларо. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: «ما رؤي الشيطان في يوم أصغر ولا أحقر ولا أغيظ», гьитӀинаблъун, хӀакъираблъун, ццин бахъараблъун, «منه يوم عرفة», ГӀарафа къоялъ гӀадинасеб гьеб бихьичӀила. Гьединан ццин бахъараблъунги гьитӀинаблъунги. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: «من خرج من بيته حاجا», щив чи вугониги рукъуса вахъун хӀеж гьабун, ав мугӀтамиран, гӀумра гьабун, фамата, цинги гъов хвана, хӀеж гьабулаго нухда цере умухулел рукӀара киниги, ажраллагьу, Аллагьасила гьесие кьула ажру, ажрал хӀажжи, хӀеж гьабурав чиясул, цинги гьа, ажру ал-мугӀтамири, гӀумра гьабурасулги, ила явмил къиямати, къиямасеб къоялде щвезегӀан. Ва къала багӀду салафаз амуна: «Иза вафакъа явму жумугӀа явма ГӀарафа», рузман къоги ГӀарафа къоги данде ккараб махалъ, ай нилъеца абухъе кӀудеб хӀежин абун, гъуфира ли агьли ГӀарафата куллихим, кинабниги ГӀарафаялда ругелщинал чагӀазул мунагьал чурула. Ва гьува афдалу явмин фиддунья, гьеб дуниялалъул рукъуб бищун хирияб къо. Ва фи хӀажжа Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьелъулъ хӀеж гьабуна хӀижжатал вадагӀ, хӀижжатул вадагӀ. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гӀумруялда жаниб цо нух гьабураб хӀеж. ГӀумруялда жаниб цо нуха. Нилъ гьадин рукӀулар дуренахъе хьвадалел. ХӀежалде ана, гӀумраялъан. ХӀежалде ана, гӀумраялъан. ХӀежалде ана, гӀумраялъан. Цо-цояв дугьаго-дугьаго чӀун вуго. Ле, нецал гьеб гӀарац анибе кье-мамахъе, анибе. Ани адал дагӀваталъул чи руго, харжал кьезе гьечӀо, ани вачӀев гӀарацги бусун, ле, мама илав, ани вачӀайин дихъ. ГӀарац бусун вачӀизе кӀулев чи гьечӀо, дувегун селфабиги рахъун ритӀун вачӀула, анире дихъ балагьейили гама. Мун гур вихьизе къварагӀунго, деньги нужны, деньги нужны. Гуриле? Деньги нужны. Гьеб къварагӀараб жо. Мисаллъун, асхӀабзаб заманаялъ Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу Байтул Макъдис гьалун вукӀана зиярат гьаризе, кинабго гӀарацги кисинилъун, я аварагасда нахъ хвезабичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъ, яги асхӀабзаби тархъизе хвезабичӀо, кансу рукъ букӀинан. БукӀинанде, букӀинароанде вас. Гьеб нилъер яшавха. Нилъер гӀибадату дир батӀалъи, цогидазул батӀалъи гьечӀо, бугӀа буцун гӀужбу риялъул цӀураб, гъодин цӀураб букӀингун цадахъ нилъее къварамугъулда баракаталъул ахал гӀез. Гьеб жо букӀулар. Цо диналъул вацасухъе зиярат гьаби суннатаб хӀежаласа, чанго хӀежаласа хирияб гьечӀи буго, хасго унтарав операция гьабизе кӀоларев вацасда квер чӀвай цӀал-цӀал букӀина. Яги чӀужу ячизе кӀоларев мутагӀалимасе чӀужу ячани цӀал-цӀал букӀина, ще, цо муналдаса гъо хвасаравуни кӀудеб жо букӀинарищ вацеб? Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам сунда разияв вугев? Дуве вачӀиялде гъов, дова равзал цеве чӀезе, яги гьанив жиндир умматалъул чи цӀадав веккиялдаса хвасаравизейищ? Нужер кинаб бакӀина? Гьелъ бищун жакъасеб къоялъ бугеб унти буго, нилъеца, диниял гӀадамаз, нилъецаго бицулеб жо, нилъецаго гӀамалалде бахъизабунгутӀи. Гьелъ Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясул хӀикам ккола, гьевги чӀахӀиял вализаби шайихзабасан чи, мин гӀаламати иттибагӀил гьава, напсалъе бокьулеб жоялда хадуиялъул гӀаламатасан бугила, ал-мусарагӀату ила навафили хайра, суннатал жо гьаризе лъугьи, Байтул-Макъдис гьале ин вугила. Машаллагь, ухва, жугьутӀас сорин ккур ав инчӀуни белищ дуе. Гурищха, дозу таможняги бахун. Цинги гьа. Мин гӀаламат иттибагӀил гьава, гьаваялда нахъвилълъиялъул гӀаламатасан буго, ал-мусарагӀату ила навафили хайрат. Суннатал жо гьаризе хехлъи ва такасулу мин къиямил важибат, Аллагьас тӀад гьабураб жоялъулъ кӀарчанлъи, кӀвахӀаллъиги биччан. ТӀад гьабураб щай гьабулареб, тӀад гьабичӀеб гьабизе лъугьинчӀого. Гьелъ гӀалимчи вукӀине ккола, тӀалибул гӀелму вукӀине ккола, жинда гӀелмул авлавият лъалеб. ГӀелмул авлавият щиб, цебе кинаб, хадуб кинаб, цебе кинаб, хадуб кинаб. Гьединго Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясул хӀикам ва ал-Имаму ШафигӀиясги абулеб букӀараб, нужеда цо жоялда гьоркьоб батӀалъи лъалеб гьечӀунани, кинабдай лъикӀ бу, ундай, инчӀугудай, щибдай, киндай абун, нуж балагьила напсалъе кинаб бокьулеб бугищин абун. Напсалъе кинаб бокьулеб? Мадрасалда жанивги чӀун, мутагӀилзабазе дарс цӀализе иш бокьулеб напсалъе, яги напсалъе бокьулеб кинаб? ХӀежалде инегун, цо ресалда вугес кисин гӀарац къазамуна, цогидасухъа цинги ватсапалъул номер бусана, хаду-хадуги хъвадаризе, кирпич къварагӀун буго, цӀан къварагӀун буго, ханжу къварагӀун буго илан. Дов цоясухъа цинги ха, цинги досда цадахъ цоги цинги шведский стол алиана, кьекьерал дураха дашал кваназе, гъов цоясда цадахъ цо пулан отдых гьабизе парноялде ана, вачӀана дувасан цинги итуги бахъун цӀва какун гури. Эма кидал херлъиларо, херлъилищха? Ас баччули гъин гвечӀелъа херлъиз. Гье, маха рузман къоялъ вагӀза абунас умматалъул ургъелалъулха, Алеппоялда бугеб хӀалалъул. Машааллагь, кутакав Алеппо гьечӀи? Я. Нилъер гьанир руго, вац, чанги фукъарал мискинзаби, цин гьаза квер чӀвай, гурищ ругеб? Нужеда лъалачӀун, дихъе рачӀа, дица бусила нужее гӀарац, ще, гьаб гьедин цо гъурщ хъатине ккурунаб гьечӀо, дудаго рихьизарила ракъарал цӀани гӀачи бачал, нуца кӀалцӀаби кьез. Я нуца кьуге, цинги гьа, я цинги исламалъе жо гьабулезда квер чӀваге, цинги ракӀ унтаравлъун, цинги угьдулевлъун хӀай, гьеб жоялда цӀар лъаларо, шибгьу нифакъин абун гуруго. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Хадубехун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб ккола: «Ва кана вакъифан иза нузилат гӀалайгьи гьазигьил ая». Жив ГӀарафа къоялъ жив вукӀанила хӀежатул вадагӀалда эхетун гьаб аят рещтӀарама: «Ал-явма акмалту лакум динакум ва атмамту гӀалайкум нигӀмати ва радиту лакумул ислама дина», абураб. АсхӀабзабаз абулев жододаса Аллагь разилъаял, гӀемерисел асхӀабзаби рукъуре Мадинаялде нахъ руссичӀила, гъурасанго анила исламияб дин халкъалъухъе щвезабиз. Нуеца халабе, ГӀаббасил лъимал, цуяв ТӀаифалда вуго, цуяв Африкаялда вуго, цуяв Шамалда вуго, цуяв Узбекистаналда вуго Къусам бни ГӀаббас, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам чурулев мах гӀахьаллъаразул цуяв. Цунигев жиндир ватӀаналда гьечӀо, кинавго хун вуго батӀа-батӀияб бакӀалда. Щиб абун, нилъ исламалде ахӀизе рачӀо. Дагъистаналда щал рукӀарал? Дагъистаналда рукӀана мажусиял. Хубалаз балагье, Дагъистаналда рукӀарал цере дин бачӀизегӀан рукӀарал хубалазухъ балагье. Чанги Дагъистаналда рукӀарал гӀадамал доз исламалде ахӀулев маха чангияз абураб бу гьал булъунидал бутӀруллъул ругила, гьал ккун хадуб бусие тез бевларищилеб динин абун. Гьел гӀадамазул нилъ лъугьинаруна доз гӀадамал. Гьелъ нилъеца дозие шукру-рецц гьабизе ккола къасе-къад чӀечӀого нилъ исламалде ахӀизе рачӀаралъухъ. Гурищха бугеб? РачӀаралги, дол рачӀана гӀемерисеб хъизан-агьлуги дуба тун. Гьев имам Маликил учитель ккола РабигӀатур Раи абун, досул эмен ккола цинги Фаррух абун, 25 суналъ нилъер гьаниса эбеде вукӀарав чи эбелалъул угьрив РабигӀатур Раиги тун. Нахъ вуссараб махалъ, Мадинаялда жиндирго рукъуве щведал, ва рукъуве щведал гӀодов чӀун вугеб маха вачӀула гъов РабигӀатур Раи тӀаде. Гъос абула, мун чияр рукъуве щвела гьадин лъугьун, жиндир рукъ бугила, чияр рукъ гурила абула гъос. Васас эмен лъалев гьечӀелъидал, гӀарац тун букӀула чӀужуялъухъ щиб абизе? ГӀарац тун букӀула, нагагьлъун жив хванани, гъов угьри бугел лъимада хадув хвезабиз. Нахъ вуссулаго ургъел букӀула гъосие, ай пикраби рукӀула, русасе анадай, васасул щибдай ккана, щибдай ккана гӀацул, гьадин, додин, киведе жив ина гьанжи. Гурищха? Цин киведе ина? КъватӀие ячӀарай эбелалъ абула, дур эмен вугила, дир вас, гьевинав. Дур эмех. Цинги доб гӀарцуда щиб гьабура цӀехедал дуда метер лъалин абула гъосул хъизамалъ, радал индал руали какда гъосда ватула цуяв, сверун-тирун гӀаламги бакӀарун дарс кьулев, гъосие гъов вихьизе бакӀго щулар. Нилъер гьаниб лъабго чи вукӀун гуроха. Гьаниб кьабун цӀуму хасият мадрасабазулги машгитазулги гьаб рия цӀезабизе кӀолар. ЧӀенщ дуда. Гьанже метесеса вьетнамцалъ чи скел анила штукатурка гьабиз бугилан гьамухъ. Дуга щиб гьаби. Цинги спортсменалги руго гьанир ал-муъминул къавийюн абун бицулел хӀадисалги рукӀула, амма къавияв муъминчи вихьулев гьаб рия цӀезабиз. Гьема рукъуве щведал гъос абула гъова чи вугоанила цо гӀолохъанав ва дарс цӀалулев абула РабигӀату Раил исуца Фаррухица, хъизамалъ абула дов гӀарац жинца гъо дур вас гъодин вахъизе хвезабунила, гъо дур вас вугила, гъо дуца урив тун вукӀарав. Гьединан баччараб доз гъинха. Нилъ гӀадинго ругел, Гранта машина жёсткий бугила, Лексус тамаха бугила, Приора тамаха бугила, бортовой машинада рекӀун арал умумузул наслаб нилъги рукӀун хӀурударус. Дунги гьедин ун руна, савго пихъ бичизех. Ну, диего интерес букӀула, тамахав, тамахав, тамаха, тамаха бищун, гьанже руччабаздаги бихьиназдаги гьоркьоб батӀалъи гьечӀо, неделъиялъул рахъалсан. Неделъиялъул рахъалсан. ЦӀуял жалха, бичӀчӀани щведа, тамахал жал. Бихьинчи вукӀисхъула гамачӀ гӀадинасев чих. ГӀурухъанида кӀусаниги, къандалъуда кӀусаниги батӀалъи гьечӀо. Цинги хӀулукъандалъ гьавазад гӀодокӀун ругьунав чи яс бицулеб жо гуро бугеб, Магьди кида вахъулевинав. Магьди къандалъабиги русун вачӀулуй? Я, вачӀулар. Билазе ккол. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, дун бищун вухулев жо, доб цебе букӀараб низамги, доб маха букӀараб обстановкаги бихьарасан вукӀих. Гьелеса вухулев дун щибго гьечӀох. Мунагьал чури эбелалъ бессулеб букӀараб турутги бихьараб, турут кин бессулеб букӀараб гъуркь тӀамизе, турут кин бессулеб букӀараб гъуркь тӀамизе, нилъ руго жинги ковры Персия гурони бихьичӀел чиха. Гурищха? Гьанже реклама кӀул кин. Эбги гӀоларо нилъе аб импортный гьечӀилаб щиб киниги бугинаб. Дозе турутги гӀумукӀана дозех. Туртида тӀаде къвакӀарал рукӀизеги рукӀана доб. Гьедин жо нилъее лъазе кколеб жо. قال أهل китабалъ абуна: لو أنزلت علينا هذه الآية, гьаб аят нижехъе рещтӀун букӀараб ананийила, اليوم أكملت لكم دينكم абураб, دينكم абураб, لجعلناه يوم عيد, нижеца гӀидалъул къуллъун гьабизе. فقال ГӀумарица абуна, радияллагьу гӀангьуяс: أشهد لقد نزلت, жинца нугӀлъи абулила, гьаб рещтӀанила аят, هذه الآية في يوم عيدين اثنين, кӀиго гӀидалъул къуялъ, ще хӀижжул акбаралъул къуялъха, рузман къуялъги, ГӀарафа къуялъги, على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو واقف بعرفة, ГӀарафалда гьевги чӀун вукӀунги хӀалалъ. Гьеб нуца рекӀехъе гӀадин лъазабе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀарафа къуялъ гьабураб хутӀба халкъалдехунги вуссун. ГӀадатазул бицулеб бугъуба, кредит-рибаялъул бицулеб бугъуба, къисасазул бицулеб бугъуба, ахиралда, авалалдаги ахиралдаги кантӀизабурулеб буго уммат биял гӀодоре тӀунгутӀиялде. Авалалдаги ахиралдаги. Ва ахиралда жинца абулелдасанги ккола: «فلا ترجعوا بعدي ضلالا», нужила жив дуниялалдаса ун хадув къусараллъун руссугейила, «يضرب بعضكم رقاب بعض», нужер цуя-цуязул гарбазда кьабули. Щай аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, щайгурелъидал уммат гъоле буссулеб букӀилъан. Уммат гъоле буссулеб букӀилъан. Жакъа къуялъ нилъеда бихьула, бусурбабазда жанир гӀодоре тӀулел биязе гӀурхъалаби гьечӀелъ. Амма аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ахӀи рагӀулел чи дагьал гурунани рихьулелги гьечӀелъ. ЦохӀо диния почваялда гурониги, политический почваялда чан чи чӀвачӀев, гӀарац сабаблъун чан чи чӀвачӀев, хъулухъал сабаблъун чан чи чӀвачӀев. 90-х годах жиб-жиб къуялъ самолет Москвалдаса буржулеб кӀи-кӀилъалъаб гроб бачӀулан гӀебеде. Нилъго нилъелъго рагъунги гурищ вугев? Гьебищ нилъеда аварагас гьабун бугеб васият, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бугебила? ГьечӀеблъидалха. Гьеб жакъа нилъго нилъеда гвад гӀудизе цинги ккараб хӀал, Аллагьас нилъ гьелдаса хвасар гьареги, хвасар гьаризе ккани гӀелмуги, лъайги, тарбияги къварал. Нилъее жакъа къуя къварара жо ккола тарбияги лъайги, тарбия гьечӀого лъаялъги жо кьоларо. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: «اللهم اغفر للحاج», БетӀалла дуцайила мунагьал чуре хӀажичиясул, «ولمن استغفر له الحاج», хӀажичияс мунагьал чури тӀалаб гьабурасулгина. Ну, хӀажичи гьанив нилъеда лъазе ккола, Аллагь мурадал арав чи дуе, чӀужуялъ пачкацӀун гӀарацги бусун витӀарав чи гуроха дуе, дурасан рехъе автобусал халичаб русе рес букӀулигам гурищха? Цинги кинабго жо бараб чиясул ихласалда. Ще хӀадис хӀадисалъ баян гьабула, цинги Къуръан хӀадисалъ баян гьабула. Ал-Имамул Бухарияс гьелъги далъги тӀуцебе лъура хӀадис ккола, радияллагьу гӀанхуяс: «إنما الأعمال بالنيات». Гурищха бугеб? Ният ккола гӀарцудад бугеб номер. ГӀарцудад бугеб номерха. Номер гьечӀони, доб гӀарцухъ жо щуличиясе. Доб цо хабар бу коммунистал заманиялъила, цо таксистасе цояс 25 гъурущищ дов цо чи вахъара кьуму-кьуму, дов цо бетӀетӀехӀав чи вахъараха. Кьуму-кьуму. Гьанже сдачаги бусичӀого ун вугоха. Гьанже вахӀинкумав таксистас сдачаго бусичӀинасинав, нахъисалъ вихьарамахав лемун сдача бусизе вачӀан, асаму гъов кепкаги лъун вукӀанинавха, доб кепка гьечӀеб букӀун сурат хӀакъикъияб гӀарцудаха. Гурищ вуго, гъов кепкаги лъун вукӀани гъов. Цинги гьадинан, кепкаги лъумуги гӀарац къабул гьабуларо гьадинан, цинги номер гьечӀеб гӀарац къабул гьабуларо гьадинан, Аллагьасе гӀоло гьечӀеб гӀамалги Аллагьас къабул гьабуларо. Гьелъ кӀванагӀан хӀаракат бахъизе ккола Аллагьасе гӀоло нилъеца гъоб гьабизе, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وروي, бицана, أن علي بن موفق حج عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, гъос хӀеж гьабуна, حججا, гӀемерал хӀежал. Цо-цояс абизе бегьула, аварагасдасан хӀеж гьабизе бегьулищ, пуланасан, пуланасан, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасан, цинги гьединго асхӀабзабазе аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасан, нилъеца цӀалун жо кьули? Кьула. Авараг гъоде хӀажат вукӀун гурого, икраман, кӀодо гьавунха. Нилъеца цо бечедав чиясе сайгъат кьулаго, дов чи хӀажат вукӀун кьули досие? Щиб абун, дов кӀодо гьавун кьулах. ХӀажат вукӀун нилъе бугъав, амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъолде хӀажат гьечӀо, амма кӀодо гьавун, قال, гъос амуна: فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, жинда вихьана, في المنام, макьилъ, فقال لي, гъос жиндехун абуна: يا ابن موفق، حججت عني, ле, Ибну Муваффакъ, дуца жиндасан хӀежищила абураб? قال, жинца абуна, Ибну Муваффакъица, قلت, жинца абун, نعم, гьабунин абун. قال, абуна, ولبيت عني, жиндасан лаббайкищила бачара? قال، قلت نعم, бачанин абун. قال, абуна, فإني أكافئك بها يوم القيامة, къиямасеб къо жинца дуе мукафа гьабизе бу, آخذ بيدك في الموقف, жинца дур кверги ккун къиямасеб къоялъ, فأدخلك الجنة, мун алжаналде лъугьинавизе вуго, والخلائق في كرب الحساب, халкъги букӀун хӀисаб-суалалъулъ. Гьанже суннатаб хӀеж гьабулев чияс абизе бегьула дида, гъосул бетӀер жиндиегун хӀалтӀуларелъидал, ва гьелъ явлаха дун суннатаб хӀеж гьабизе улев, аварагасдасан гьабизе, валиясдасан, шейхасдасан. Алжаналъув гьанив лъугьинавулев ватани, гъодиналъув вацасе кумек гьабуралъулъ буго, алжаналда централда минаги ма гъов жан вахъизавулев. Гурищха? Ваци жан вахъизавулев муги. Гьелъ гъол хӀадисалги руго чанго батӀа-батӀиял, кинахун бугониги гъол хӀадисал, кинахун свераниги, нилъерго гьурубе гургур ккула къагӀида гьабичӀого, дов диналъул вацасул добехун улев куц гьабизе ккола. Ккеларищха? Гьеб гьабизе кколеб жо. Гьелъ, мунагьал чурав ГӀабдулгъафур МухӀаммад, гьедав муцуяс цӀакъарай. Жинда щиб лъалари, МухӀаммад, хвезе букьизе кколин абулел рагӀулин, жиндие букьулел гьечӀин хвезе. Гъос аму, гъосда дур гӀарац бугевищин бугилан му. Ва гӀарац бугин букьулеб жо. وتحبون المال حبا جما, Къуръаналда хъвавухъе нуж гӀарац букьулилан. Цоги цо гӀемерал аятал иш гьавура. Дуца гьендо цебе битӀейин, доб бугеб бакӀал ине букьулин. Гьелъ хӀежалде битӀичӀого доб, добаб дуниялде битӀе, лъикӀа-лъикӀа лъикӀлъалаби гьарун, мискин-факъирасда квер чӀван, гьеб мехалъ мун хубалалъго чӀунукъла мусруй хъатиниб ккун, жакъа холарде, метер холаруда илеги. Амма кӀудияб хъалаги бан вугунани, хири-хираб ретӀелги ретӀулеб бугунани, кьер-кьерал цинги ха кепги бусулеб бугунани, гьаниса дугьейни букьулеби? Букьуларо. Гьеб киб хъван бугеб? Гьеб хъван буго ал-Имам Гъазалияс ИхӀялда, гьелъ гъо хулев чи, гъодинаб дуниялалъул рахӀат, кепалда вугев, гьаб хӀал букӀулев гъосул дуниялде нахъвуссул. Дуниялде нахъвуссул. Ал-Имам Гъазалияс ИхӀялда гьеб гӀатӀид гьабун, баян гьабун хъван буго къварагӀарав чиясе цӀализеги балагьизеги. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединго лъазе кколеб жо. فضيلة البيت ومكة. Маккаялъулги, гьединго КагӀба-рукъалъулги хиралъиялъулги. Нахъеги абулеб. Бищун хирияб ракь дуниялалъул рокъоб Макка, хадуб хирияб Мадина, хадуб хирияб Байтул-Макъдис, хадуб, хадуб, хадуб нилъ кинарищха, гурищха? Амма авалалда нилъеца нилъго лъугьинабун, нилъ гӀажамиял авалалда рукӀули? Яха, рукӀулар. Гьелъ гӀарабиязе нилъеца щибилан каканиги, щибилан гьабуниги, гӀарабиязе хусусият, хаслъи бу. أحبوا العرب لثلاث. ГӀарабал лъабго жоялъ гӀурукьана, магӀарул гӀурукьана хъван бугеви? ГьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъ лъугьине бегьуларо цо гьечӀеб жо гьаризейилан, гъола абула фанатизм абула гъолда, фанатизм. Дагъистан бу одарённый ракь, дирелда инкар гьечӀо, лъикӀаб ракь буго, лъикӀав лъугьарав ганив камилав вахъула, квешав лъугьарав ганив камилав вахъу. КӀиявгоха. ЛъикӀалги камилал руго гьанир, квешалги камилал руго. Дуниял гӀалам, жугьутӀаз квегъулев маха, жугьутӀал квегъулев чи нилъер цо мага ватула дова МухӀаммад Хисаров. Гурищха? Гьебги цо лебал лъечӀила бугелъидал. Кинавго ватула. Дуниялалъул рукъу багъулевщинав чиги нилъер ватула, гӀадамал рохулевщинав чиги нилъер ватула, эвги нилъер ватула. Гьевги ватула нилъер. ЧӀехӀе-чӀехӀел бизнесмен абулеги нилъер ватула, хъас-хъас Дагъистан одарённость гьечӀи буго. Тарихалъ балагьани, бере-бере гӀалимзабиги нилъер ратула. Нуца халабе ХӀашияту Ширвани, хъварав ГӀабдулхӀамид Ширвани, 10 том. ГӀажамияв ккула Маккаялда жинца гӀумру тӀамурав ахирал. 10 том Ибну ХӀажаралъул комментария даб жо бугеб гьеб. Халилил Къурши абун, ЧӀарада русулъа, гъосги хъвараб буго, ахиралдаса гъодинанго ХӀашияту Ширвани гӀадинаса хӀашия Ибну ХӀажаралда тӀад. Бера-бера гӀалимзаби ру Дагъистаналда рикӀкӀун хӀал бажаруларе. Хъварал махтӀутӀаталу Дагъистаналда къватӀирусун ричарал, рухӀарал, турарал малъичӀо жакъаги цӀадгӀан рарал. Дагъистан одарённый ракь буго, гьелдалъи ишкал гьечӀо, лъикӀа ракьги буго, баракат бугеб ракьги буго, амма нилъеца баракат бахъизабун буго. БичӀчӀулеб гури? Баракат щиб бахъизабун буго? Дуцибе дица, хадуб нужецаги, хануце дайбабги хӀалтӀи гьечӀо кколеб куцалъ, хадуб цугидазги бечедаз закат бахъичӀого, цӀалараз хӀалтӀи гьабичӀого, мискинзабаз дугӀа гьабичӀого. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, хӀадисазда рехсулеб ккола, тӀухьдузда рехсулебги ккола, дуниял ккун бугила лъабго жуялъ. Сунца? ГӀалимзабазул гӀелмуялъги вара-такъва бугел, бечедал чагӀазул сахаватлъиялъги, фукъаразул, мискинал, загӀипал гӀадамазул дугӀаялъги. ДугӀаялъгиха. Гьеб лъабго жуялъ ккун буго дуниял, лъабго жуялъ. Гьеб лъабго жу нилъеда кӀванани кьараги гьабизе, щулаги гьабизе, гьеб мехалъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда щиб букӀи, Дагъистаналъулги иш лъикӀ букӀи. Гьелъ нужедехун гьари буго, нуца интернет ккола океан, жив-жив чиясул страница гьабе, материал лъе, нижехъеги битӀе материал интернетал сайтал жаниб лъезе, дагӀбадзеги дагӀбадуге, къацандзеги къацандуге, цинги дагӀбадиялъ жо кьоларо. Тукан гьабе, къварагӀарав чияс бусана, къварагӀчӀев чи мима ине. Гурищха? Лъугьан. Лъе материал жаниб. Нужедаго лъалеб гьечӀунани, нилъер умумузул тӀухьдул руго, гьадал умумузул хъвараб цо-цо махтӀутӀ перевод гьабун лъуни кӀудияб хӀалтӀи гьечӀищ, вац? Бугуриха. Габуни бахун гьабизе хӀалтӀи бу. Гьелъ нилъеца гъоб гьабичӀеб махалъ, ресалда ругел жодоралгоги гьабичӀеб махалъ, миллат гьабичӀеб махалъ, фукъараз дугӀаги гьабичӀеб махалъ, гьеб махалъ рукӀула нилъ хӀарччудеги русун, рагъудеги русун, мискинлъиялдеги русун, фитнеялдеги русун, цо-цо пакетал нилъеца рикьунин абун, мискин-факъирасе, доб камералда бахъун бихьизеги гьабунин абун, доб мискинлъиги тӀагӀуларо, доб питнаги лъугӀуларо. Ще, Къуръаналда жаниб аят бугелъидал, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва анистагъфиру раббакум», нужеца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабунани, «сумма тубу илайгьи», нуж гьев Аллагьасдеги руссанани, «юматтигӀкум матагӀан хӀасанан ила ажали мусамма», Аллагьас нужее берцинаб гӀумру кьезе бугила, лъикӀаб гӀумру кьезе бугила, нуж дуниялалъул рукъу ругегӀан заманалъ. Гьеб аяталда нужер щибго ишкал букӀинаро, букӀинищха? БукӀулар. Нилъер къварагӀму нилъеца халкъ гьелде цӀазех. Нилъгоги Аллагьасде руссизе, тавбуги гьабизе, хӀалги лъикӀ букӀине, лъикӀаб обстановка, состояние халкъалъулги букӀин. Амма регунги рукӀун нилъеда бихьуларо гъванща бихьаниги. Гьеб лъазе кколеб жо. Къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Инналлагьа вагӀадал байта ан яхӀуджжагьу фи кулли сана 600000». Аллагьас къотӀи гьабун бугила КагӀба рукъалъе жиб-жиб суналъ 600 000 чияс хӀеж гьабила. Гьанже 2 миллион, миллионги вуго. «Фаин накъасу акмалагьумуллагьу бималаикатигьи», мукъсанлъанани Аллагьас малаикзабазлъун цӀезабулеб. «Ва иннал КагӀбата тухӀшару кал гӀарус илал мавкъиф», КагӀба бахъулила къиямасеб къоялъ бахӀаре, къачӀаре бахӀаре гӀадин берцинго махӀшаралда. «Факуллу ман хӀаджжагьа ятагӀаллакъу биастаригьа», кинавниги хӀеж гьабуравщинав чи хурхулила гьелъул КагӀбаялъул сунда, ай, дол цинги бараб пардавалда тӀад. يسعون حولها, сверухъ хьвадула, حتى تدخل الجنة فيدخلون معها. Цинги гъоб алжаналъуве лъугьинегӀан жалги лъугьулила гъобгун цадахъ алжаналъур. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: إن الحجر ياقوتة من يواقيت الجنة. Доб ХӀажарул Асвад гьеб бугила алжаналъул якъуталасан хъахӀаб букӀараб жо бугъаб, чӀегӀерлъараб гӀадамазул мунагьаз. وإنه يبعث يوم القيامة له عينان, къиямасеб къоялъ гъоб бахъула Аллагь жиндие кӀиго берги гьабун, ولسان, мацӀги гьабун, ينطق به, жиндалъун кӀалъалеб, يشهد له من استلمه بحق وصدق, ай, гъолъ нугӀлъи гьабуйла, гъолда квер хъватӀарасде нугӀлъи гьабуйла гъолъ, хӀакъалдалъун, сидкъалдалъун. Ай, хӀакъ, сидкъ, гьеб кколев хӀадис имам АхӀмадица бицараб, لا ازدحام ولا برياء وغيره, издихӀамги гьечӀого, рияги гьечӀого. Амма анцӀиявго мерхьун улугъ вежанве, ахиралда гъов факъир къурухъ букье ккезе ккун, мерхьизе мехьун хун, жаназа бачӀулев къватӀибе рехун, дов чиясда я алжан бихьуларо досда, я КагӀба бихьуларо досда, щибго бихьуларо досда, щай Къуръаналъул аят бугелъидал: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة», нужеца нужего напсал гьалаклъиялде рехугейилан, рехиз бейли гьалаклъиялде бевларелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ Къуръан, хӀадис, цоги-цо жо бичӀчӀизе кканани, общий киналдаго нахъги гӀунтӀун, хадуб гурони чияс гьабулеб жо гьабизе бегьуларо. Цо жо бихьунин аму хвезе кӀанцӀизеги рекъоларо. Хасго руччаби ула дуре бихьиназда гьоркьуре, хӀакъикъаталда гьеб жо шаргӀалъ хӀарам гьабураб жо, бегьулареб жо. Бегьулареб жо. ЦӀунизе кколеб жо. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم вукӀана يقبل كثيرا, жинцелда гӀемер убач гьабулелъун ХӀажарул Асвадалда. وقبله عمر, ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс гьелда убач гьабун. وقال, жинцаги абуна: إني لأعلم أنك حجر, жинда лъайила мун гамачӀ вукӀи, لا تضر ولا تنفع, я зарал гьабуларе, я пайда гьабуларе. Кинабго Аллагьасдасан бахъул. ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبلك ما قبلتك, аварагас убач гьабулеб бихьун букӀичӀан жинца гьелда убач гьабизеги букӀичӀила. فقال له علي, ГӀали асхӀабас абулев радияллагьу гӀангьуяс гъосдехун: لا تقل كذا, дуца гьедин абуге. فقال, гъос абуна: يا أبا الحسن, я Абал ХӀасан, абуна ГӀали асхӀабасдехун радияллагьу гӀангьуясдехун, هنا تسكب العبرات, гьаб бакӀ бугила, ай, гӀибаратал, рагӀаби абулеб бакӀалха. فقال علي: بل هو يضر وينفع. Ай, гьелъ мунфагӀатги гьабула, заралги гьабула. Ну гьаниса мунфагӀат зарал гьабиялъул магӀна кколеб бу: بشهادته للكافر بكفره, кафурчиясе гъолъ нугӀлъи абун, кафурав вугин абун, وللمؤمن بإيمانه, муъминчиясе иманалдалъунги. وقال абуна: وكيف, кинин абун? قال абуна: إن الله تعالى لما أخذ الميثاق على الذرية, Аллагьасила зуррияталдасан къутӀи бусидал, كتب عليهم كتابا, Аллагьасила ай гьезда тӀад хъвана китаб, ай гъозе жил-жалазул хӀукмаби, ثم ألقمه هذا الحجر, гьаб ганчӀида къурчӀизабуна, فهو يشهد للمؤمن بالوفاء, муъминчиясе гъолъ нугӀлъи гьабула гьав вугил Аллагьасе кьураб къутӀи тӀубазабурав чи, ويشهد على الكافر بالجحود, кафурчиясе гъолъ нугӀлъи гьабула гьав вугила Аллагьасдехун жинца инкар ккуравгин абун. قيل абуна: فذلك هو معنى قول الناس عند الاستلام, дов ХӀажарул Асвадалда квер хъваялда аскӀов гӀадамаз абулелъул магӀна гьеб бугебгу: اللهم إيمانا بك, БетӀергьан Аллагьила, дуда иман лъеялдалъун, وتصديقا بكتابك, дур тӀехь ритӀухъ гьабиялдалъунги хъвалеб бугила, ووفاء بعهدك, гьединго дуе кьураб къутӀи тӀубазабиялдалъунги, гьелдалъунгиха цинги хъвалеб бугин абун. وروي, бицана, عن الحسن البصري أن صوم يوم فيها, Маккаялда кӀал ккве, ب100,000, 100 000 кӀалалъул бакӀалда чӀулин абунги, 100 000 кӀалалъул бакӀалда. ХӀасан устарас хъвалеб, къуддиса сирругьу, Аль-Буружул Мушайядаталда жаниб, чӀахӀиял вализабаса накълуги бусун жиндие гӀажаиблъизабураб жо кӀиго жо бугила. ХӀежалда вугеб заманалъ. ХӀарамалда жанив гӀадамазул гӀарац бикъулев чиги вихьанила жиндида кашилив рахъулев рикъулев чиги, КагӀбаялда мугъги цун, Минаялда вичарулев чиги вихьанила чанго азаргоялъе къай бичарав, амма цо лахӀзаталъ Аллагьасдасан гъафуллъичӀ. БичӀчӀулев гури, цо лахӀзаталъ Аллагьасдаса гъафуллъичӀ. Гьанилъеда лъазе ккола бакӀ хирияб бугеб заманиялъ, дов хирияб бакӀалъул адабги цӀунизе ккола. ИтхӀафалда хъвалелдасан ккола ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизги, гьединго Ибн ГӀумар, цоги-цоги асхӀабзаби, хӀарамалъул ракьалдаса къватӀире уланила хӀажат гьабизе, хӀарамалъул ракьалда чӀечӀого. Ще, дов Масжидул ХӀарамалъулго хӀукму бугила хӀарамалъулго ракьалъейин абунги. Гъодинан жал къватӀирехун улеги рукӀанила гӀадамал. Гьел дура жанир ругеб махалъ, ихтилат кепалда, кеп гӀуркьалда, ани букӀанщинаб цин анекдоталицун, эцецинги чӀанда хъурун, гостиница баху какалан, жамагӀаталде хьвадичӀого, гӀемер нилъер гӀолохъаби рукӀула дура кайфовать гьаризе рачӀаралха. Гьеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас хӀадисаздаги хъвалеб, ахир заманаялъ хӀежалде лъабго ункъо къапила гӀадамазул улила. Бечедал чи улила нузгьаталъе, ихтилат кепалъе, пятизвёздочный гостиницаби жакъа миллионал кьуй ругел, гьединго гӀалимзаби улила цӀарец капалъе, гьуркьухъе гӀадамал улила бизнесалъе, даран-базаралъе, гьезулги анвагӀал букӀарагӀан, мискинал гӀадамал гьардезе, гьардухъабазулги дова дуниялалъул рукъуго щину инвалид ватул, дур ватулари? Ватул. Гьеб буго хӀадисазда бицараб, жакъасеб къуялъ абизе бегьула гӀемерисеб, 80% хӀеж, бича-хиси, даран-базар, бизнес, гьелде сверизабун букӀи гуреб анани, хӀежалъ умматалъе кутакалдасан кӀудияб толчок кьулан, умматалда жаниб жинца чӀаголъи лъулеб, чӀаголъи лъулеб. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулев ву, нилъераб цинги лъугӀуларо рагӀали щвезегӀан цӀалун какие заманги щулев букӀун, иншааллагьу тагӀала, хутӀараб тӀасияб дарсида цӀализе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.